lang la mai nang ni me ong ne lang la marang parapa inbara mai nang ni me ong ठाकुर साहब जब तब मेरा गोपाल अगर जिंदा नहीं रहेगा अगर मेरा गोपाल का कुछ हो जाएगा तो इस विलेज में एक बजा भी जिंदा नहीं रहेगा ठाकुर साहब Kardom nele Sondro Singh Rongpi aprangsi bisonat karbi live kelang kaching hon arat dona phan kardom nang pajereklo pini nilitum bisonat alongri Chupilangso teronarong sidonon ladake Assam lapen Arunachal ahoy labangso arong along nilitum aja semet nang kahumri athepi nang litum non malom sapi dak cihut ciput asaya jai meklong angton penalitum thekponik longpo lapen nilitum labangso athepi kiripon lage pini dak Bisonat alongri Chupilangso teronarong Aphurkimo nangke plang lapen non pinian kopi kosonik ma labang soalam tenelitum kachini ponje phan bori ponpo lasinang litum Bisonat karbi live kelang kaching hon arat donatum positame kecheng pen kijut anang kelang donja phansi kadogoi phanta chuni deklo tangte non neli Assam lapen Arunachal ahoy Bisonat alongri Chupilangso teronarong arong sar arbung ahem long sideglo non Asi nangli tuma phan neli labangso Chupilangso teronarong arong asar Jiten Teron ake hai dak nai sitong dundo alang lia hem arbung iklo lasi alang li khen lo Jiten Teron ake hai lasi kecheng si nangli phan Bisonat karbi live ahin penangli phan suri kardom nang paje iklo tangte non Bisonat karbi live kelang kaching hon arat do ana phan kachini jia phan pura nangli tum labangso dak hamuk juli puta kyongdung kala puson se kache thanglo sitame ilitum karbi amen pen bangke Chupilangso Asi labangso Chupilangso arong Aphurkimo puthak nangli rada phan pachinikta kardom bisnat live ahina team lapen coordinary atu ko curriculum tuman phana kardom lapen nangli rongpe sang phana kardom lo lapen nangli tum team phanta ni lihin na pen kardom pajiriglo kur wangthu je nili nangli tum phan than pachini bisnat live ahin pen nili phan nili pini hirjume pusi chema thalo athei nili tum labangso Bisonat live ahim pen nili nangli tum phan rek phan than pachini long aport nili sui akar dom pajri langli tum Bisonat live ba ahin atima phanta kardom kewang thu nili nangli tum phan nang thanik po nili gachini anke kechengsi ke nili tum nili phusar akai huke 18 century outsi Bali pathar along sigido mate balichang pen nihangchang angbong long si nilitum 18,000 hotke la nili phusar tunggedo pu nili chini dun la pen ke nili ga chini dun na teng pen ke alangli sar ik teron henlo hala dak pen kewang ik la pen hadak pen wang chot adun thu abang ke nili phusar tum hadak pen wang thu mat ke mijika ahawar mate ronghi I pudelo no poma puta pudelo la daksi alangli tum kedo la kania terona tum hadak pen wang thusi ronghi I mane dono daga potsi mane munit thir thedet karbia tum do asor wede da korne si nili tum la dak Chupilangso mate habuk julia long wang to Chupilangso mane hamuk juli mane ladak ili tum along nang pachini poje nili tum arong ke cheng hut nili phusara tum kania terona tum ke wang ahut ladak labangso roilong chupi sido olo lang roilong chupi do korsi ladak hamuk juli pu bonta nili tum non labangso Bisonat live ahin pen pachini bangke Chupilangso pusi nili tum rong mena pache thangi pusi chuning riglo lapen la phansi rek phanda thaniglo hamuk juli pulota de banga khai mohong alam pen puigdelo lasi nili tum jongjung amake Chupilangso pusi non bortoman paching takeglo kardom isi ningarong pen Bisonat karbi live kelang kaching hon arat do ana phan kapachini kang tongalam thela paikhenlo Bisonat alongri Chupilangso arong araratum arong asaratum ilitum ladak Bisonat alongri along madu abang putanon ye chiniklo ladak banga khe kijum pot alongri chenam waipet pusitame labangso Bisonat alongri Chupilangso araratum mate dak arong sara jasemet alang litum akabor event ladak hamuk julipu amen pensi kache thang pik chenam bonta labangso hamuk julipu pen pache thang thesi nona bangke
Chupilangso pu arong amen si Karbi amen pen mate Karbi alamet kaching hon kapathe pen si alang litum labangso Chupilangso pu arong kapacitak je phan alang litum akabor ila ke choropik nang je asi rongasar alang li Jiten Teron ke ha phan litum bisonat Karbi live ahin pen da choropik lo nang litum labangso asai kideng pon mate ilitum banga khei amen ken ponver la bangke ake choklim kali athemai litum Karbi khei alameta kangchopik chenam tasi labangso Chupilangso po amen kapache thanga jok abang putin akar bita bisonat along ri kedotin abang phuatum pusitame pini pen non pen plotang te hamuk juli poilitum poik nang nelo la dakarong aphan lake elitum Chupilangso pule arong amen kapache thang pon je phan elitum anutin abang phuta bor ipon e khurlona tangtenon puthot bisonat Karbi live kelang kaching hon arada phan kapachini thukang tung ajone puranili rong asar alangli teron asang ho phan karju kang tung alam thela pai khenlo nanglitum labangso bisonat along ri Chupilangso teron arong along nanglitum adona phai kwantong deigma la pendak amikar nangli mekar ko ansi deigma labangso alam the nangli klar dak pen pachinik tha interesting make sense lo nangli neli phanang karju non jasemet amatke 156 nili tum ladak teron arong supie bangke 156 angbong pen ili ladak nili tum teron anu khom bangke 50 lapen behem anu khom bangke 34 lapen teranghem anu khom bangke 9 lapen inghi mate rongpehem atum 15 lapen ronghang hem atum 13 lapen hanse hem 7 lapen kramsa hem 1 lapen adun thodu tholang tok bipangcho tuma nu khom bangke tok behem bangke 03 lapen phangcho hem 13 lapen killing hem 7 lapen rongphar hem 01 lapen ingti hem don thom la kadok we benti 156 nilitum bortoman ladak non jasemet mangke rong pathirik bomla lapen kadok we nili approximately pudam pulutang te kadok we arlo so pinso pen ladak 600 people doji pusi nili ningthe labangso ahin pen nilitum ladak technical ahin penta kiman dundo alang litum je ia atum tado lapen ke nilitum kurwang thu je Chupilangso long pen ilitum IIT kiman penta labangso arong ikhenlo lapen all India radio long alangli kiman cheng sar Muniram Teron ta alangli ladak Chupilangso pen kiman iglo lapen ilitum Chupilangso mate hamuk juli pen kiman iglo lapen ili tumalong ladak non jasemet amatke bikom ke pasta banghini lo lapen BA ke pas banghini lo lapen ili tum sorkari mate awar cycle atum ili tum kadok we ladak mugjili terona rong lang bangke ni approximately si pulo mane 18 mane Karbi pen ke krener kep lo labangso bang fudo labangso abang fupen alang litum ilitum rong alang litum phansi nilitum ta ening chethelo las alang litum phanta future mate kebang dia phan osumar becoming atum phan mesen lapu ansu se petek pere je phan salang litum manta nili hinat pen hirjume pilo kardom tangtenon puthot bisonat Karbi live kelang kaching hon arat dona tuma phan klar dak pen kapachini jia phan pura bisonat along ri Chupilangso labangso arong along dak mohong atum kijum put akheyang bong pusitame ladak tebok terai ke Karbi arong side asi labangso Karbi arong mate Chupilangso teron arong oe ko an men si labangso rong ke hachilo mate oe ko an si alang litum rong asar ar pu deng ibom la sa putha alang lihin pen klar dak pen kachini ponje phan bori pon po ake hai teron asang ho nang lihin pen labangso alam te pachinik thala dak nang litum oe ko an si ka boche ikloma mate rong asar pu kedeng ikloma lapen an parta koloso aningkan malom pensina litum kabocek bomlo salam the klar dak pen pachinik tha kardom kurwang thu nili kachini pen amote bangke dak ene ke hala sar ik pen kania lam mange panchini dunde pusitame nilitum adun thu la kania pen siladak wehini lo lapen adun thu mohuri teron la bangke wege thomlo lapen Mohendro mate rongker teron pen bang we plilo lapen as present neli Jiten Teron neli malo labang pen we pholo we pho pen ke neli tum ladak ke seng cheng ke Chupilangso ke neli ka chini du no mote ke as mane
NRC pena mote ke muhuri teron pena ateng penlote 1930 son pensiladak mane alang litum voter talika kedo lapen ke la sohut sutiasi police station ta alang litum damik bom hala so NRC pen ateng penlote ni litum ladak haroi sira phokep abisi si gidolo pusinili chini lasi non nili suli bom pen 2001 loke ke haroi sira phokep aningkan dolo pusinili la uwe phopen nili tum rong sar ki chopen mote ke nili sila pansi chini si nari thuman than pa chini cholo kardom tangtenon puthot kopai keme labangso chihut chiput asaya jai mekalong bisonat along ri Chupilangso amekar cherok tok inut ningke theklong rada sai klem bang phunang sitong donto alang like anut kaprek kalilo bisonat along ri sakumotha block long JE asai ke klema bang phu Anil Ronghang ake hai nang sitong donto lasinon nangka sitong dun ake hai Anil Ronghang phan karju kangtung mate bisonat Karbi live kelang kachinghon arad dona toma phan klar dak pen kapachini kangtung jia phan pura karju kangtung alam thela pekhenlo ake hai Ronghang asang ho nanglitum hamuk juli matela bangso Chupilangso ahabar along Karbi atum rong ko andoiklo lapen labangso arong along kedobom Karbi araratum chokam chotelo amo lapen kacharle hin aputak nanglihin pen klar dak pen pachinikta kardom aprangsi la bisonat Karbi live news alang li tumban chorolo niaklong pen chorolo an kahilo pen alang tumla danil to rong ke bang pen isi lam the nil la Chupilangso arong alam no nang le tumla news Karbi news live along na chepeklang don bana chithan don na chimum don pan isi awar cycle long joine alang tumpan niaklong pen chorolo nilimen ke Anil Ronghang niledak jongjong dak Chupilangso lo nili rong lo pare nileda blog sakumutha blog long se je klembon se puthot alang la non news live tumpan Karbi news live tumpan nili ning pen anso se kardom pajur thoiklo se non alang linang karju ateng pen nili ke thana mi pachini damya teng bangla poen lo je dak Chupilangso ladak rong thom do ladak pa rong pia rong do long pare taro rong do pare akola terona rong do lo lasi ladak non nilitum ladak choklem chodam ahin nat penta non pajunok ta thaive pen la pen ladak boring avar sai choklem atum ta ladak do pikan non nili lasi mesen la son choklem atum ladak do la samen nili bang pudam i bang ke first lada IIT pen age pass bang ta bang khuinu do ladak non de sorkram sa henlo pare ga ko ji charle bom ta do tulang ang pare ga ko boring avar sai la puklem bom ta dolo ino bimol teron dolo alang linon Lokhimpur block long se klem bom pare ako susil be alang lilon borpeta sido la penako ladak la sorong penako do tulang assistant video alang li be sango khogen be la penako tarorong penako itlung lang tudam pote hadakta do tulang pune police ke tum hisabon ele pudam de tamil ladak pare ako Assam rifle claim ta do ladak pare ako master ta penangan do ladak headmaster ladak la so school long masi headmaster jongjong ta terang sar henlo lolin master alang lian lo la so school long nil tum la samuk juli mopen mohong alam pen pude lo Chupilangso long jongjong long angbong school do la LP school long headmaster en lo lulit terang en lo alang en lo headmaster lo ladak pare aladak SI ta do Lokhiram terang en lo SI la Chupilangso pen lo pare ako beat officer ta do kame sorte rang beat officer alang li non head jongjong lang khub bisi bosori cc do lang balang retire tang dakpan pare ka ko lason ka choklem do thu olang ki bi ki thi la pu nanane choklem boreng avar sai choklem bom do lang pare chipudam bode phurdam et elo dopiga lang lasi ako kacharle penta hi pudam pute non ko ke pajuno thaiwi la dakpen choklem chodam anta kacharle avar sai mote sapso isi backward chada joine mane sabso school pen kalang lo school poribek bang mane mesen is environment bang kom chat do sitame po pai dom boria joine la dakpen abo sortin se mesen inod oso klangon bom la dak do ening che theklong la sinon isi nang litum pha news live Karbi news live ahi nerbena chuning rija lam bang ke la point lo je non la school puthak non ni ligi pukela da isia sabo backward chat mesen school sabso avia joine gotike nang litum mana chuning ri ke jatela sarkara hinnat sabso nang litum jong se group to pira ladak mesen school isi setup establishment nangji
la pen tuara hinta asapso mesen asom jong si nangli tumanat pen jong si bor ipon sonte ansu se la Chupilangso paprang dunji pusi niling chethedu tang tenon ki jutsi ang deng ni litum la bangso chihut chiput asai jai mek nang palik lo lasi ki jutsi alang li inut bisonat along ri Chupilangso Teron arong asar la pusonan chot kali alang li non isi alang li men mate ke chepachini ang thek do thek lang alang li bisonat along ri ang bong pen alang li Kangnek ahanmi la bangso asai ke klem thek nai abang phu pen alang li ta inut lo la pen an parta alang li kaprek Bollywood atum actor actress atum jasemet ke actor atum alang li mimicry mate alang li ase kapaching lit pen alang li Kangnek ahanmi la puson asai ke klem thek pik abang phu alang li la selang li nutrong asaran chot kali la si kijutsi bisnat karbi live kelang arat do ana tuma phan nangli labangso mimicry la pen Kangnek ahanmi asapso labangso nangli ke thek ason kache peklang ponja phaneli tuning ripon ekdo Kardom kurang tu ala Karbi live mate bisnat live along panalang litum phan uthot nili hirjume pilo je hirthe dang long mate bisnat angkang pen nili phan rong sar chot kali labangso awar sainang pigalang litum henlo lasi nili hin na pen kurang thulo nili ke thek opu kali sita nili long ke do ahormu ininga klong long ke do ahormu bisnat angka tumhan nili in coming future tumhan ke than la pulo je ke thek hormu bang ke chepe klang nei lasi ke thek opo phan kali bang ke thek po bang ke bisnat ke do Karbi tumta maduta ning oi dunang ne mata neglect dunang ne mane positive si ke do ne chebai dune la sineli ta thego e mon sita neli ke cheng si bang ke koson si munit long ke do mate bang ate ot ka chung maneli nangli tuang bong non owe mi phansi sonchar le nei usineli thanik po ke cheng si ke neli cheng ne khan mi ke mo pajudik po sita neli ke cheng abang ke neli lun silunik po lun ke mukesh sahab pu lake koson ma lake nangli tumda chini lo mukesh sahab a seven chingli le des taneli bor ipola si bor ine ajat mo ta try again polam theta dola sineli ta ke try encho munit ke try nei ये सपने साजन की ये सपने साजन की दुनिया लोगों हमने मुझे किसी ना मुझे ना हसीना मुझे किसी ना मुझे ना हसीना इसी ने दुनिया को घबरा गई है मैंने तो अपने तेरी है बातों मुझे इसी ना मुझे ना हसीना lapusi alang le mukesh lu niglo adun thu to thuiglang neli ke thek po phangali neli ka char le du jene rafi sahab si pulo lage madu ta chini glo ilitum nangli tumta anso se non uwe mi tum se ka chini glo आने से उसी के जाने बहार आने से उसी के आने वहाँ बड़ी मस्तानी है मेरी महबूबा बुबा मेरा जिंदगानी है मेरी महबूबा adun thu do thigla neli thek opo phangali non jongjung alang li chewai elo alang li sp wala sukramanya मेरी रंगने वाली क्या होती है परियों की रानी मेरे दिल का प्रेम कहानी मेरी सवालों का जवाब दो देना la penon jongjung alang li kumar sahab la phane kumar sahab si puig delo मेरा दिल भी कितना पागल है ये प्यार तो तुमसे करता है पर सामने जब तुम आते हो कुछ भी कहने से डरता हूँ ओ मेरी साजन
Oh Mary Sajen kadom adun hu do thuikla ili tum alang li chewa elo nili niling ke hang nai amuni thenlo omris puri alang li chewa elo la ke alang li phulur kante Ojoy Devgan a film lo hudu hala Ojoy Devgan asupo phan pondet mane osomar phan pondet karone alang li tum aphan kache sarai je pha अरे ठाकुर साहब जब तब मेरा गोपाल अगर जिंदा नहीं रहेगा अगर मेरा गोपाल को कुछ हो जाएगा तो इस विलेज में एक बजा भी जिंदा नहीं रहेगा ठाकुर साहब ठाकुर साहब adun thu do thuikla ili tum kacheng honnai sadasip omris pukar puta pudela lage elan ejangala अरे मैंने कहा मैं तेरे बेटे को हम ऐलान एजांग कर दिया ये बुढ़िया को फेंक दो साले को साला हराम खोर इधर हाला करने आता है फेंक दो बुढ़िया को thuikla neli nangli tuma hin lun bange parjulung etlo adun thu neli sopen pirthelong neli phan nang chinie bangke parok alu sita neli ate od bangke arleng alam si ningjelo ate od bang parok mai nang ni me ong ne lang la mai nang ni me ong ne lang la marang parapa ingbara mai nang ni me ong ne lang la marang parapa ingbara adun thudula ili tum karbi pia tumke hako penta moholam thekte der policy munit ki thi dun bang hinia sarpi anita kang samlo la penanga chewoi tananga chewoi ji la sigip ahom bangar judun lo thom mohong aso ko jabo manu mari bo okole niki no hoy dui kole rati hobo niki no hoy narate utang anke adung thu wang kheu mat asamisa sarpi aso wepin lukaneng je thekte bihu hut ke hang tho asu ba बेटा behele ahibade eba तुम्ही पिठा खाबला हे बदे पा behele तुम्ही बॉय पिठा खाबा हे बदे पा engka adun thu dola una 40 atum koson si asam long ke doma आम्ही भी जाने ना इमान तू डेंजर असे ना किने के डेंजर वस्तू असे पुरी तू ना आलू चॉप कुआने बित्रो तू आलू असे कोट चंदा मुंदा नाही कोट पोरा आलू हुमायसे पुतो ke asam tuma phan ke kacharli pugalla tunga te on masila sono la se hala tuma bangke inueta amilo banga thom ta amil आम्ही भी जाबो ना पुता lasi आम्ही तू डेंजर असे आम्ही अरुणाचल मानू असे ना आम्ही तू डेंजर असे आम्ही कोंग नाही उतरे आम्ही कोंग उतरे डायरेक्ट शूट करी দিব এনেকে মানুহ আছে kurang thu labang ke nili ke thek lapen ke la cholo teron sang hota la kapre ke thek thelu pofan gali nili bangke non ke bang mi owe tum phan si jate nili son thak thak aru chepe thego lapen ili tum karbi tum ta ke thek thot aphan aru hirjume pije phan lapen ili tum ladak lun kanamu pen chenglok ili tum pir theke do et reng adang ko ili tum lahai mesen ahor musichar ne la sineli surya kadom pajir lo nili hinnat pen alang li tum karbi live mate bisnat live atum alang li rongpia sangho la pen core curriculum atum alang li tum director pen chenglok alam tu studio director la pen alang li tum ke claim hin tu manili hinnat pen surya kadom pajir iglo la pen kem mo kebangji aningkant alang li tum an susesi la thon thak thak si hirjume longja phase chuning la si la pan si nili nangli tum han than pachini kardo tangte pini labangso chihut chiput asaya ja mek lapan seng ton ponikok po ase kijutsi labangso chihut chiput asai ajai megalong apor nanga chipi matanili tumaphan nanga chopha pen alang lidak Chupilangso teronarong Aphurkimo nanga pachini anparta alangli dak bisonat alongri angbong pen Mimicry artist ason ben pen alangli nongnam che thangpik lapuson alangli aketek tado lapuson aketek pini bisonat karbi live kelang arat dona tumaphan ekaparju mate labangso ketek nanga che paklang dona jok alangli phan choro parpik lo lapen anparta labangso chihut asaya ja megalong bisonat alongri Chupilangso amekar ningka che teklong abangpu je Anil Ronghang ake hai lasi alangli phanta choro parpik lo alangli Chupilangso amekar
dagarat tum selang lifan ningga che thechot la pusana bang phukali alang lifan bisonat along rilong ke do Karbi to ana tum si ning che theklong la pen alang lifan inut rara sai klem bang phuason ben pensi abang putin tum ta kachini la pen ning che thepik la sikap dog we phanta chorpar piklo la pen jasemet ke bisonat Karbi live kelang kaching hon arat do ana tum nale tum la bangso chihut chiput asaya jai mek RD do jot penali tum ke cheng pen kijut anang kelang dona pot chorpar piklo la pen kebang jilang apara hut alang li terona sang hu pen cheng lok mimicry artist atum pen nile tum chihut chiput asaya jai mek paklang ponji la pen hala bangso episode along senile tum putot engnek meme la pen Kangnek ahanmi nang li tum aphan nangwan pithut po tangte nele bisonat Karbi live beta than bang sondro sing rong piahin penang li tum aphan putot kur bang thu nang pa je reksi pini la bangso chihut chiput asaya jai mek lansi kangton pon eglo kur bang thu